Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di On The Sea Channel. Sini kita proses embarkasi penumpang di pelabuhan Kuala Tunggal Jambi. Kondisi saat ini mendung, di siang sudah hujan, jadi lumayan cuacanya agak dingin. Di sini kita rencana membawa muatan 10 unit lori dengan 3 unit kakak dan beberapa penumpang pejalan kaki yang sudah mulai masuk duluan. Itu saja dari On The Sea TV channel. Lanjut lagi di lain kesempatan. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.